Iguana fea, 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 miren. Una bonita iguana en su hábitat. Ah, acá está otra. Hay varias, entonces aquí. Pero pues aquí está agarrando sol, miren. A gusto. Disfrutando del sol porque ha estado un día nublado. Muy, muy nublado. Y pues ahí está buscando que esté su cuerpo calientito. Acá está otra, miren. A ver si la alcanzan a ver ahí. Y ya corrieron las dos. Ya se fueron las dos.